أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Insha Allah, Irkoy Taala kande iri hunkuna, yawmal juma'ati, juma'a zaaro, iri ka hando gonda jirbi 22 hunkuna. Sawwal, me feeri, a gonda jirbi 22. Hari banda kaŋ Irkoy diya tun Makka koy Madina ga ka hunkuna, a gonda jiiri 1444 da handa 10, handa wayanta, nga no gonda jirbi 22. Miladiya, kaŋ ga ti Isa ka anduɲɲaŋo, nga mo a gonda jiiri 2023 da handa 4, handa guwanta, nga no gonda jirbi 12. Insha Allah, iri ka ne radio suubananto do, kaŋ se i ga ne Radio Nur. Iri go ga ŋwaaray, za radio, za goy teerey, Irkoy Taala m'i no ngey gaaham baano, Irkoy ma kond'ey jina, a ma si ye banda. Insha Allah, iri ga di haŋ kaŋ iri ga du, tira din day kaŋ i ne iri ma gana kayna kayna Misbah. Iri go ga gana kayna kayna, lawci ga ka lawci, juma ga ka juma, hari kulu du banda iri ga ka. Hunkuna Irkoy Taala kande iri, lalle iri wane Misbaho kaŋ ra, wo kaŋ iri go ga caw, da bora gonda iri wano dumo, iri si tun kala kalma 219, kalma 219, boro kaŋ gonda iri Misbaho dumo. Insha Allah, iri ga ŋwaaray Irkoy ma dogonandi iri se haŋ kaŋ iri ga salaŋ. Iri ga tun baabu no kaŋ ga ne baabu riddati. Iri ga de Irkoy ga. Baabun bambata no, ridda baabun. Ifo se no i ga ne ridda? Nga no ga ti kufrul muslimi, sanniize no. Da bora na sanniizo te, bora cafar. Sanni day kaŋ ga fatta me ra fa, bora mana goy kulu te. Jare goyyaŋ no, jare sanniyaŋ no. To, sanniize folloŋ boro go kulu sara, za han kaŋ boro ɲa na boro hay ka sohõ, goy hanno kulu kaŋ boro te sara, sanniize folloŋ ka. Wo-din se no baabu riddati, Misbah wo a ga kande afooyaŋ kaŋ boro si di a tira jare. Zama Misbah wo tira no kaŋ borey go ga hooray nd'a, wallahi ma si hooray do. Misbah gonda sanniyaŋ kaŋ a ga kande kaŋ boro si ba di a tirey ra. Boro si ba ga di a tirey ra, amma nga wo a ga kand'a. To, baabu riddati ra ni ga ma sanniyaŋ kaŋ a ga kande kaŋ cimi kwaaray yaŋ mo no. Kaŋ boro ga miila hala manti, hala i ba i si no, wiiza mo i go no. Hala iri ma ma sanney kaŋ no a ga kande iri se, Irkoy ma dogonandi iri se haŋ kaŋ iri ga salaŋ. Naam. Yaadin no. Allahu akbar. Iri ne baabun wo no ga cawandi ridda baabun da kufrul muslimi, alsilaama wane cafarey, Irkoy Taala ma iri wa nd'a. Boro go ni goyo ra, ni goyo mooru, jiirey mana ba ga cindi ni ma koy sanni te kaŋ na ni goyey kulu sara kaŋ ni jin ga te kala day i te. Hala ga ka sohõ, a ne, iyazu billahi taala. Amma iri ga de Irkoy ga, Irkoy Taala ma iri wa ridda. Iri si boori. To, nga no iri ga ba ga furo a ra. Maana a sanno ra. Irkoy ma iri wa iri ma goyo te danga sanney kaŋ go no, ngey no iri ga ba ga salaŋ. Wa arrafa riddata kufrul muslimi bi dimni fi'lin aw bi qawlin mufhimi min muslimin mumayyizin mukhtari ka saddihi fi wasfihi zunnari. Aw ramyi kal Qur'ani fi muqazzarin tab'an walaw misal mukhati tahiri. Sanney kaŋ ci a sintin i ra za sohõ. Sanniyaŋ kaŋ boro si ba ga di a tirey ra, a ga kand'a. Wa arafu riddata, ridda wo i ga a bay, nga no ti kufrul muslimi, bora go alsilaamataray ra, a ma cafataray goy te, wala a ma cafataray sanni te. Jare goyyaŋ no, jare sanniyaŋ no. Bidimni fiila, a to mo goyo bindo ra, ni to jiiri 50. Ni goyo wo, ni bisa ba bindo ra. Jiiri 40 ize, jiiri 50 ize, bora ma ka ga salaŋ wala jiiri 30 ize, bora ma sanni te kaŋ banda goy hanney kulu sara pat. Aw bi kawli mufhimi, wala binde sanni no bora te, sanno na borey fahamandi ka cafar. Yaadin ga wiiza jare goyyaŋ no, jare mo sanniyaŋ no. Naam. Min muslimin, bora kaŋ ga a te kaŋ i ga ne cafar mo alsilaam, zama cafari ya za doŋ cafari no. To, alsilaam no ga a te, imma a ma goyo te a ma cafar, wala a ma sanniizo te a ma cafar. Mumayyizin, boro mo no kaŋ na misa fayanka, manti zanka kayna no, manti hollokom no, lakkaley ga a ga fa. Lakkaley ga a ga a ma goyo te, wala a ma sanno te kaŋ ga boro cafarandi. Mukhtaari, a na suuban mo no, i mana doole, zama da i na doole no, wo-din a si du ga cafar, zama i na doole no. Bumbo no na suuban nga boŋ se a na goyo te. To, goyey kaŋ i ci a go ga sintin ka saddi fi wasfi zunnaari. Wo-ne, manti iri kulu no ga kand'a. Ka saddi danga nangu kaŋ bora haw ga sandandi. Zunnaari, maana danjiize koyo. Fi wasfi nga bindo ra, ifo se danjiize koyo? Danjiize koyo nga no ti baltu, boro fooyaŋ ga ne totol, boro fooyaŋ ga ne santir. Da ni ne baltu, iri ga bay baltu nga ne. Da ni ne santir, iri ga bay. Da ni ne totol, iri ga bay. I kulu wo-din day kaŋ bora ga haw nga canta ga din, annasaarataray no no. Man tashabbaha bil qawmi fa huwa minhum. Hala day ni hin si ne da bora to, nin da kulu afo. Yaadin ga baltu hawyaŋ, wala i ma ne santir, wala i ma ne totol, cafartaray no. To, alfagey no ga kookari ngey ma hanse, alfagey kaŋ ga ba ngey ma daŋ. I ne, soojey wo no gaani go, soojey manti jingar koyyaŋ no. Soojey bumbo jingar koyyaŋ no me. Nga no alfaga ga ba nga ma santiro daŋ, wala totol no i ga ne a se, wala baltu, ihinza wo kaŋ ni ci kulu wo ga a bay. Kulu a ne, i si kar soojey wano ga, kuuro wano ga. Wala tira manti yaadin. Tira naŋ ne de to, a ne santiri kaŋ i ga haw bindi ra. Nga no a ne ka saddi fi wasfi zunnaari, danjiize koyo, bora ma haw nga bindo ra, totol no-ya, santir no-ya, baltu i ga ne a se bal. Ma haw ni canta bindi kaana, ni cafar. Alfa cafaro ga ba fa. Cafaro ga ba gumo. To ay totol nta, foosay si ni korfa ceeci ga daŋ ni muduno ra ga haw, foosay. Da ni ne ni ya alsilaama no. Alsilaamey kulu kaŋ i ga bay, dottijo hanno kulu ni si ka balti gar a ga. Hala dottijo gar kaŋ maana balti ga a ga, wala i ma ne totol, wala i ma ne santiri to, yaadin ga annasaarataray din no gonda gaaba do. Dottija, hamni kwaaray, santiri daŋyaŋ. Manti dottijo ce kayante no. Dottijo no kaŋ a gaabo si kala annasaarey do hari kambo. To, yaadin ga, boro kulu kaŋ hin ga si ne da boro, nin da no ga tun alaahara. Man tashabbaha bil qawmi fa huwa minhum. I ne da boro hin bora, to, kulu nin da no ga tun alaahara. Manti ay no, manti Alfa Haruna no na ci fa. Nga ne tira no na ci, Misbaahu no. A ne ka saddihi fi wasfi zunnaari. Danga day danjiize koyo bora ma haw nga bindi kaana ra. Fo no i ga haw bindi ra? Kala totol, kala santiri, kala balt. Hambar ma fooyaŋ go no, ma hinza din boro si jaŋ afo kaŋ ni ga bay i ra. To, kulu alfaga ga ba nga ma haw. A ne, i si kala i bambata ga kuuru wano. Walla alfaga mana ci yaadin, ni na haw alfaga ga. Alfaga wo santiri kulu ga no a go, a mana ba afo ka. Ifo se kaŋ i go ga a te, annasaarey go ga a te, zamba no. Waani-waani binde boro ma hay fo daŋ ga haw ni jinda ga korfiize fo sooli. Fo no i ga ne wo-din mo se? Tira mana kate wo-din. Wo-din ay no kand'a. Ni ma ne, ay si bay karbet no i ga ne a se wala ifo, ay si a maayo bay. Zama ay mana bay ga haw ce fo. Ni ma ni bankaaray daŋ, bankaaray ga boori, taamey ga boori, kwaayey ga boori, moydujey haya kulu ga boori. Day ni ma di zaari fo daŋ ga ni jinda koota koyne. Karbet. Ay ga miila yaadin no i ga ne a se. To, wo-din ya nga wo bora bisa, bora din wo bisa ba boro hondi. Nga se, nga wo beeri gunta, tira mana ba kand'a. I ga de Irikoy ga. Hay fo kayna fo no ga hasaro te boro se. To, alfa fo, da ni ne i se santiri si boori, kulu i ga ne, to, koy guna Misbaahu, ni ga di a. Tirey si ba ga daŋ no, bohe. Tirey si ba ga daŋ no, nga se no borey si a bay. A go Misbaahu ra, koy a gune, kalma 219. ni ga a gar noodin Misbaahu ra, totol hawyaŋ cafartaray no. Da a kaan ni se, da a mana kaan ni se, yaadin no a go da. Soobay ga haw alfaga. Soobay ga haw. Ay ma ni ne santiiri beero no, to, ay wano. Soojey wo manti alsilaama yaŋ no. I ngey wo si iri jingar no? I ngey mo soojey mo jingarko yaŋ no me. Alfaga yaŋ go soojey din ra. A go i ra, goy-teeri beerey na alfa yaŋ go i ra, Irkoy ganako beeri yaŋ go i ra. Yaadin ga, ma si ne ni ga bare no hari me ga ne soojey no ma alfa. Zama ni ga ba ma haw se, alfa, hamburu Irkoy. Ay go ga ma alfagey kaŋ go ga waazu ga ci no. Nga se no ay go ga kay sanno din boŋ ga salaŋ, ga koy salaŋ ga ye din. Alfaga ma ne, manti santiirey kulu no, santiirey kulu day no. Ceeci ni korfa ga ni ma du no haw ni ma. Wo-din no ga ti cimo, nga ti alsilaamataray wo. To, iri du afo kaŋ ga boro cafarandi. Aw rami kal Qur'aani fi mukazzarin, Qur'aana. Boro kulu kaŋ na jindaw ziibi ra, ziibi ra no boro na Qur'aana jindaw bora cafar. Qur'aana beerandi i ma jindaw ziibi ra. Ifo ti jindaw yaŋ? A ne haŋ kaŋ ziibi no, daba nda gaabo, ba day Irkoy te asariya ra manti ziibi no, amma da ga ziibi no, kulu a ga boro cafarandi. I ne alfa, mate no ti wo-din? Iri mana faham sanno se. Ni ne hari kaŋ ziibi no, borey da ga, amma asariya ra manti ziibi no. Walaw misal mukhati tahiri. To, a ne ba niisi, ni bay niisi wo asariya ra manti ziibi no. To, niisi no ni tuusu Qur'aana ga, ni cafar. Niisi, boro kulu kaŋ n'a tuusu Qur'aana ga bora cafar. Alfagey kaŋ mana faham, d'i go ga caw, ni ga di yollo no i ga daŋ. D'i go ga tira fitey feeri, kulu yollo no i ga daŋ ga a feeri. To, alfa, ni ma toonandi ni do da ni mana faham, ma alfa caw, manti caw ti muraado bo. Wallahi tallahi, manti bora caw ti muraado, fahama. Hala ni go ga bayray tira caw no, ni na yollo daŋ ga Qur'aana, ga tira feeri, karaahi no. Da Qur'aana no ni go ga caw, hala ni na yollo daŋ ga a feeri, harram no. Harram. Ni ma yollo daŋ ni kamba ga, ga ne tira da way manti taali se bo. Way tira feeriyaŋ ma dogon ni se, yollo no a ga daŋ ga feeri. To, da bayray tira no ni te karaahiya, ni te haŋ kaŋ Irkoy si ba, Irkoy diya si ba ra. Da Qur'aana no ni te harram. Da ni ga ba ma yadda, da ni ga ba ma si yadda, yaadin no a go da. Ma koy ga guna Qur'aana toonando. Hala ni koy guna Qur'aana, nangu kulu kaŋ tafsiirey n'i toonandi, toonandey do din i ga kand'a, da ni si bay nangu kaŋ a go, koy guna noodin. To, ne mo, Misbaahu mo kand'a. To, man no ni gana alfa? Ni kaŋ da ni go ga caw, ni cawo me da me yollo no ni ga daŋ. Yollo no ni ga daŋ ga tira feeri. Ni ne ni go ga Irkoy maa ce. Irkoy sanno no ni go ga salaŋ, amma ni go ga Irkoy kuta. Mate yaadin? Alfa, ni bay mate kaŋ ni go ga te me, alfagey boŋ no iri go ga salaŋ hunkuna. Zama manti ay no kand'a, tira no kand'a. Niisi, da yollo, i kulu afolloŋ. I kulu afolloŋ, da boro na daŋ Qur'aana ga, da ni haw ka daŋ no, ni cafar. Hala day ni na haw no ba. Da ni dirgan no, wo-ne, nin da Irkoy game no. Amma da ni na haw kay kulu ni cafar. To, iri go ga koy hayey kaŋ ga boro cafarandi ga fa, a mana naŋ bo. Wa koy caw. Aw zammihi fil alamil baqanga aw annahu yu'aniqul hawra. Aw istanhalla muharraman aw harrama halala aw dawa su'udin lisama. Aw idda'a nubuwwatan aw kasbaha aw sirkatin fiha fa azim zambaha. In lam yatub ba'da salasin yuqtalu wa maluhu fay'un wa minha yabtulu. Wasiyatun wa tuhru wa salatu wa sawmu wal hajju kaza zakatu. Wa nazru wa ziharu wal aymanu billahi wal itqu kaza al ihsanu. Allahu akbar. To, iri go ga koy iri baabu no ga kaŋ alsilaama ga goy te wala sanni a ma cafarandi. Afo neeya. Aw zammihi, wala bora daŋ nga bino ra, albaqa cindiyaŋ fil alam takahaaray ra. Bora ne nga ma i na nduɲɲa ga tun manti cimi no. A ne borey ga bu day no, boro fooyaŋ ga bu, boro fooyaŋ ga te, amma nduɲɲa si tun gabaadi. Boro kulu kaŋ na sanniize wo-ne ci, a ne anduɲɲa si tun gabaadi, boro fooyaŋ ga bu, boro fooyaŋ ga hay, amma waati kulu yaadin no a go, bora cafar. A cafar, a na Irkoy sanno yankar, a na Irkoy diya sanno yankar. Aw annahu yu'aniqul hawra, cafartaray sanni fo ne, boro kaŋ ne anduɲɲo ra, nga na huurul ayni ganday. Wallahi i si ka anduɲɲa ra, man no ni ga di ey? Da day bora ne nga na huurul ayni ganday anduɲɲa wo ra, nga bifo nga di wayboro fo kaŋ huurul ayni no nga na ganday. Bora cafar, a cafar, zama huurul ayni si ka ne. Alaahara, nga no boro g'i gar, nga mo manti bora kulu wane yaŋ no, kala borey kaŋ goy Irkoy Taala se, manti taarikomey, manti ni cine. Huurul ayni no a ne nga ganday anduɲɲa ra. A ga taari, a cafar. Aw istahalla muharraman, wala hay fo no kaŋ Irkoy ne harram no, a ne a sinda taali. Irkoy wo do harram no, Irkoy diya do harram no, ni ne a sinda taali, to, may no ni kakaw? Ni Irkoy kakaw, ni Irkoy diya kakaw, to, ni cafar. Man cine no wo-ne go? Danga sohõ deedandi ga taba, tabiyaŋ nda sigaariyaŋ. Boro kaŋ ne nga i halal no kulu a ga cafar. Taba ga harram, sigaari ga harram. Da ni ga ba ma haŋ, da ni ga ba ma si a haŋ. Taba, ifo se kaŋ ni ga tu, manti tufu kay? Kaŋ ni ga tufu din, ifo se kaŋ ni ham dumbari, nga no ham dumbari da ni ka ma si a tufa. Bogo-bogo sooro kaŋ ni ga tandi. Taba harram no, alfa. Sigaari harram no, da ni ga ba ma haŋ, da ni ga ba ma si a haŋ. Da Irkoy te ni go ga a haŋ, ni ne harram no ke, to, ni mana cafar. Amma da ni go ga taba haŋ wala sigaari, ni ne a ga halal, to, ni cafar, ni fatta alsilaamataray ra. Irkoy wo kaŋ ga a dukurandi no, da a ne haro ga harram, nga no ni ne a ga halal, to, kulu a ga ni cafarandi. Amma da ni ne wallahi a si boori, ay go day ga a te, to, wo-din da ni tuubi, wo-din ni mana cafar, amma ni te zunubi no. To, sohõ, alfagey da no ga ne, tabo hambar karaahi day no, a sinda nasi, a gonda nasi kay. Manti i ne kullu muskirin haramun. Kullu muskirin haramun. Hay kulu kaŋ ga boro bugandi, harram no. Irkoy diya ne, kullu ma askara kal khamri fa huwa khamrun. A ne hay kulu kaŋ ga boro bugandi, mate kaŋ baji ga boro bugandi, to, nga mo baji da no. To, hala nga sigaaru huru no-din. Sigaaru huru no-din, alfa. Da a kaan ni se, da a mana kaan, da ni ga ba ma haŋ, da ni ga ba ma ŋwa taba. Da ni ga ba ma sundu ŋwa. Sundu go a ra. Taba, nga day ti sundu. Taba, nga day ti sigaari ɲa folloŋ i baabu fo. Boro kaŋ g'i haŋ, wala a g'i ŋwa no, hari kaŋ a ga te i se, da a go g'i te, a ma bay kaŋ harramo wo go ga te. Da a ne a si harram, to, a cafar, a fatta diina ra, a ma naŋ jingaro, a ma naŋ meehaw, a ma si zakka ka, a ma si koy hijji, a ma si sarga, a ma si boro kulu no hay fo, a fatta alsilaamey ra. Alfagey da no ga waazu ga ne ka tabo wo karaahi no day, sundu day, hay fo day fo, harram day no. Nasi hinka din wasa, kullu muskirin haramun, kullu ma askara kal khamri fa huwa khamrun. Taba i ne boro kaŋ si a bay, da a na daŋ hari ra ga haŋ kulu a ga a bugandi. Wo-din borey no a ci, iri mana si guna, amma i ne yaadin no. To, yaadin ga a harram nooya. To, baji day no. Ehey, to, madalla. To, nga no a ga koy baji yaŋ kulu da bora ne a mana harram, bajiyo bora si a ga ne a mana harram, zama te go ga kata nangoro kulu. To, taba din boŋ no alfagey go ga salaŋ nga nda sundo nda sigaaro. To, alfa, harram no kas. Ni ma? Harram no kas. Da ni ga haŋ, ma soobay ga haŋ. Amma ma si a halalandi, ma bay kaŋ harram ya no. To, afo nooya. Aw harrama halalan. Wala hari no kaŋ ga halal, ni ne ni na harramandi. Irkoy ne a ga halal. Irkoy diya ne a ga halal. Kulu ni na harramandi. Danga sohõ, yo wala sohõ yo hamyaŋ, boro fooyaŋ si ba r'a. To, kaŋ ni si ba r'a, ma si a harramandi, yo ga halal. Mate kaŋ almaney kulu hincin nda feeji haw, i ga halal, yaadin no yo mo ga halal, i kulu afolloŋ. Yaadin ga da ni koy ka harramandi, to, kulu ni te taali. Hay kulu kaŋ Irkoy ne ga halal, da ni ne a ga harram, ni cafar. Hay kaŋ Irkoy ne ga harram, da ni na halalandi, ni cafar. Sanni hinko no a go ga ci iri se ne. Ni ma kay day sanno kaŋ Irkoy da Irkoy diya ci ga. Afo ne kaŋ ga boro cafarandi, alfa? La ilaha illallah, Muhammadu Rasulullah. Jiirey honda a te. A te ne, boro kaŋ cafar boro kulu si a me bay, ay ga ba ga ci, ay mana ba ci bo. Borey ma ngey hangey feeri a ma boori. Borey ma ngey hangey feeri a ma boori, ka ma sanni wo-ne kaŋ iri ga ba ga ci kaŋ ga boro cafarandi. Aw da'awa su'udi, wala boro kaŋ ci a ne nga ga lissama nga koy beena ra. Boro kulu kaŋ ne nga koy beena ra cafar, boro kaŋ yadda cafar. Alfa, wo-ne a te. Boro boobo yaŋ i ci i ne ngey koy beena ra, wala i mana ci? Alfa, ne i na ci da manti nga hamburay no. Ay wo kaŋ tira kate si hambura bo. Wallahi, wo kaŋ tira bumbo no kate, wallahi i ga a ci. Ne buray no i goro ga kar nangu ra ga ne haro ma ka. Buray, malfa no i ga koy ga buray kar nd'a, wa haro ma dooru. Wo si war buray ka war boŋ se. War ma te war boŋ se buru. To, waati no da war na kar a ga ka, kala buray kulu deesi ga dira. Irkoy wane nangu buray. Da a tun haro ga dooru. War go ga di buray go ga windi, war zunubo, zunubu no ga a ganji. Buro din da a go ga windi haro si ga ka kulu borey taaley no ba. Waati kulu kaŋ borey taaley ba, buro ga windi, a si dooru, zama taalo se a si ka. To, kulu i ne malfa no i ga koy ga boro kar nd'a ga kande haro. To, wo-ne i n'a te ne iri ga a bay, iri ga lokaco bay. Iri wo dumo kulu ga a bay, da boro kaŋ iri kayney kulu ga a bay. I n'a te ne da Nizeer ra i koy buray kar da malfa. Buray kulu zuru ziji beene. To, amma manti buray karyaŋo no a kate bo. Nga no a ne, wo kaŋ kand'a kaŋ na ay hongandi nd'a ga ti ne, da boro ne ni koy beena ra. Hando wo manti i ne ngey kwaara. La ilaha illallah. Hando din i si ga a tamba, wallahi, malaayika yaŋ kambe ra no a go. Beena kaŋ ra i ne ngey koy din, beena din, ba ni bumbo da ni ya mo jidi no, ni gonda ni gardiɲe soka Irkoy. Irkoy malaayikey go no, ba Irkoy ja kaŋ a go ga koy beene, kaŋ i to beene jina do, kaŋ Jibril na beena meyo a go daabante, kaŋ a na porto ka sallam, kaŋ i ne may no, a ne nga no Jibril, i ne manti di boro fo go no banda, nin da may no, nin da may no? A ne nga nda Irkoy ja no, Annabi Muhammadu. Waati din ga no i du ga feeri fa, malaayikey go beene ya me da me no malaayikey go g'i batu. Wallahi, malaayika wo, a folloŋ da ni boro go koy, a si bay nangu kaŋ boro koy kay, ni boro londo, a ga bisa boro londi ga. To, yaadin ga, Irkoy gardiɲey go no, wala i mogol no i te ga huro. Beena mo si bogo. Hay kulu si no kaŋ ga hin a ga bogo. Zama da a naŋ ga bogo, jiirey me da ma nduɲɲa sintin ka sohõ doŋ kuray fo kottu. Boro kaŋ ansaarey go ngey misiley wo taŋ kaŋ ba afo mana kar a ga, ba afolloŋ mana bogu. Alfa beena si bogu, i mana bay kuray kulu hanse, za Irkoy Taala na yaamar. Kala day da ni huru da meyo, meyo mo gardiɲey go no. Malaayikey go no, boro kaŋ manti Irkoy no ne ma koy mo, avion si ta koy noodin, manti nga. I ne ngey koy ya, i koy huru hando ra. Hando ga avion yaŋ zuray, wallahi tallahi. Boro kaŋ ga boro yaŋ zuray ne ni ma huru a ra, ni ga to a ra. Jiiri 500. Jiiri 500 no a ga tunu, a ma tunu a ma koy kaŋ, i ne ngey huru a ra. Jiiri 500, wayna hando wo a ga avion yaŋ zuray. To, yaadin ga mate no i ga te ga huru a ra? Meyo bumbo Irkoy si a taŋ yaadin, a batukey go no, mate i te ga huru a ra? He, iri borey. To, boro kaŋ ne nga koy beena ra cafar da manti Irkoy diya, a ban. Boro kaŋ yadda mo cafar, no ka halaala no a go. Bora cafar, boro kaŋ yadda a sanno se cafar. To, ni di, wayyaŋ mo hayyaŋ no kaŋ i n'i ci, ne iri laabo wo daara no i n'i ci alfa. Iri laabo ra day no i na buray kar, iri go ga goro, iri ga faham mo boro kaŋ no i ma koy a kar, iri ga a bay. Iri ga a bay, dottijey kulu ga a bay. La ilaha illallah, Muhammadu Rasulullah, sallallahu alayhi wa sallam. Misbaahu koyne boro kaŋ ne nga ziji beena ra, bora cafar. Da na Irkoy diya daaru. Amma i si Irkoy diya za fa. Irkoy diya koy, a koy beeney ra, a bisa ba beeney ga. Wallahi tallahi, Irkoy diya go ga jirbi no. Waato kaŋ Irkoy Taala ga ba a ma koy beene, a go ga jirbi no, a sintin ga jirbi kayna, manti ngey ya ni bay jirbo go a ni wo no. Manti ni jirbo dumbo kaŋ ni ga jirbi ga korro bo. A go ga haabi day no saa fo banda. Kala Jibrila, i mana saaware Irkoy diya ga koyyaŋo. Jibrila ka na Buraaka gaayi kwaara banda, bumbo hinne no ka gonda fata 600. A ka na nga fata 600 daŋ ga windo kulu daabu. To, Fadimatu man, amma Aliyu mana go ga sinay waati. Fadimatu no fatta, a di wallahi windo hay fo na daabu, haya kaŋ na daabu mo baahuno no. Kulu boro beeri si hamburu, kulu a ne, man turidu, manti ni ma wala? A ne, may no ni ga ba ni ma di? Ya no a ne a se. A ne, uridu Muhammadan. A ne, Irkoy diya no ay ga ba ay ma di. A koy windo ra, a ne, ya abati, bil babi shakhsun qad ahalani wa afza'ani, qala uridu Muhammadan. A koy a ka gar baabo mo ga hay. A ka a ne, danga a go ga hulanzam day no. A ne, hey baaba, wallahi gaahamanci fo, a go windo me kaŋ n'ay hamburandi, a n'ay gartandi. A ne mo, ni no nga ga ba nga ma di. To, a go noodin, a go noodin, a mana goro sinay, Aliyu mana goro sinay. Ay ne Fadimata ga no ay go, nga no go ga sanno te baabo se. To, kaŋ Irkoy diya fatta, a ne Jibi, a ka nga wo bay boro kaŋ no. A ne, mate no, buuyaŋo no ka, wala waadu fo no ka koy fana? A ne, he, ka koy soola ga ka, hunkuna beeniya ra no ni ga koy. A ne, beeniya ra? A ne, beeniya ra. A ne, koy soola ka ay ma koy. Nga nda a koy a ka, nga nda a koy, ay koy kwaara banda, i ka gaje, ay ka gaje maana boro go ga kay Burak. Burako boro hinka hinne no bay ga ka ra, Annabi Ibrahim nda Adam hinne no bay ga ka ra. Annabi Ibrahim nda Adam. Adam kay Irkoy kalifa no, Ibrahim mo manti kala Irkoy cora no. Da nga Irkoy cora nda kalifa, nga hinne no bay ga ka ra. Kulu Irkoy diya ne nga kwaara do, kulu a sara koy kay a ra. A ne, hey, ay wo manti boro kulu no ga ka ra ay boŋ fa. A si Irkoy diya bay. Ay wo manti boro kulu no ga ka ra ay boŋ fa. Jibril ne a se, hogay ma si koy haawu. A ne nga wo boro kulu mana bay ga ka ra nga boŋ, kala Adam, kala Ibrahim. A ne to, boro kaŋ ni go ga di, Irkoy, nga wo manti kala Irkoy baaka no, boro baaka. A bisa ni cora, ni cora han fo a ga ni zamba, nga nooru no ga naŋ a ma koy hiiji ni se, a ma koy tirhaw nga boŋ se. Coro. Coro laaley go no me, amma boro baaka no si a zamba, boro Irkoy baaka no. Kulu a na Irkoy diya guna, a di wallahi, yaadin day no. A ne to, Jibril, boro kaŋ ay di moyduma go ga naray, annuuro go ga huna a ga, ne alaahara m'ay daŋ nga konza ra, ay m'ay banda gaara a se. Irkoy diya ne, ni boŋ daanay ga kaaru kayando boŋ, da borey go ga kaaru ngey wane ajaayibey boŋ. Cimsi jina kaŋ boro jin ga te anduɲɲa ra, da i beeri no, a boŋ no boro ga kaaru ga koy kayando do. Ni boŋ no ay ga kaaru. Waati no a na nga banda salle i kaaru. To, nga hinne ne me, day no ay ga a gana, iri heure ga to, a si to sanno me, zama kiri me da no. To, sanno ay ga a sar-sar no, kaŋ Irkoy diya wo koy beene. No i di, i koy nongori yaŋ kaŋ i gana Madina ga bisa, i koy Baytu-Lahami, i koy maana Duuru Sina. To, nongorey kaŋ a koy ganda bumbo, nangu yaŋ go no kaŋ a koy, kulu a jingar raka hinka hinka. Waati no i bisa ga koy maana Baytul Muqaddas, nga mo ganda no a go. Nga mo jirbi 40 diraw no Makka koy noodin, jirbi 40. Cin follonka ra no a kulu go ga te. Waati no noodin no i na Buraka haw, hari kaŋ te fonda ra i si ci zama a ga ku gumo. Danga bay ga ba iri ma cabe kaŋ Irkoy diya hinne no koy beene, a si hin koyne. Waati din i fanda Buraka noodin, Jibrila, a na Irkoy diya daŋ nga fatey gamo ra, nga nda a ziji koy beene jina do. Jiiri 500. Sombu Baytul Mukaddasi, zama nga no ga maana beena ka ba nangu kulu anduɲɲa kulu ra. Sombu noodin ka koy beena meyo do, noodin mo no beena meyey go, Baytul Mukaddasi tanjay. Ka koy jiiri 500 din do, hala day boro ga ni moyey kami kulu i to kwaara. A ne, a sallama i ga, i ne, may no? A ne, nga no Jibril. I ne, manti ni hinne no. May no wo? A ne, Annabi Muhammadu no, sallallahu alaihi wasallam. A ne, hala i donton a ma ka no? A ne, i donton a ma ka no. Ya no i di i te beene kulu ra, a na malaayika jingar, Irkoy da ni malaayikey da annabiyaŋ me jingarandi raka hinka hinka, kala i koy to beene ya me tak. Ay si hin ga kulu ci. I to beene ya me, sohõ i ga ba ga bisa, Jibril kay. Irkoy diya go ga koy, kala a zogo a di Jibril go ga ka. A ne, ka iri ma koy, ma ne, haayi. Iri malaayikey sinda afo kulu kaŋ a sinda nangu kaŋ i ne a ma kay, kaŋ da a bisa kulu annuura ga a mannandi. Ay wo, ay kayyaŋo day wane, beene ya wo ay ga ka a me. Amma da ay bisa ne kulu Irkoy annuura kaŋ go no a ga ay mannandi. Irkoy diya ne a se, to, day mate no? Boro cora, ni kaŋ go ga konda hari kaŋ ga nongey bay, kaŋ go g'ay dum. Ni kay nango, mate ay ga te? A ne, ko kaŋ ni na ce a go no me. Kulu a ma Irkoy te, Irkoy diya se, annabi boro, Abubakar Siddiq jinda dumo. A na guunu-guunu fo te jine. Amma Abubakar jinda, wiiza Irkoy bumbo da no ta, a bay kaŋ Abubakar no Irkoy diya ga ba, ga ba boro kulu. A ne, hey, wiiza Abubakar go jine. A ka gar Abubakar si hin ka noodin. A gonda darza, ma no ka ci, a si hin koy noodin. Annabiyaŋ may bumbey da no si koy noodin, a si no i ra, ba afo kaŋ ga koy noodin. I kulu kay, za banda no i kulu kay. To kay, a go ga dira, a go ga dira, a mana di Abubakar. A koy to nangu fo, a kay. Irkoy Taala ne a se, idunu minni. A ne, ma ni ka. Irkoy diya na cawo sambu, a na gisi jiiri 500 diraw. Kaŋ a na cawo sambu, kaŋ a na gisi kulu jiiri 500. A ye ga ne, idunu minni. A na ce fa mo sambu, a na gisi jiiri 500 diraw. Ya no annabi di ga te, hari kulu kaŋ a na cawo sambu kulu jiiri 500 diraw no. Kala a koy to nongoro kaŋ Irkoy ga ba nga ma salaŋ nd'a. No hari mooru ga bisa beene ya me ga kaanu. Jiiri 500 yaadin, nangu kaŋ Jibril kay ga koy nango kaŋ Irkoy na ka annabi koy, a mooru ga bisa noodin ga kaanu. Cin follonka ra no a te. Kala a to nangu kaŋ a ga ba nga ma salaŋ nd'a, a to noodin kay Irkoy Taala ne, to, lallay, neewo kaŋ ay na ni ce, dunu istifaa'i, la dunu makanati. Ay na ni ce no kaŋ i ma bay kaŋ suubanyaŋ se no ay na ni ce no, ay go ganda da. Ni di Irkoy naŋ din, da ni no ne mo ay ne. Ay go nangoro kulu, day naŋ ba ganda da no ay sa. Nga ga no bora ga bay kaŋ ni manti nga wadde. Saamey din kaŋ ga ne nga nda annabi yaŋ kulu saamo. Way nga nda annabi kulu saamo. A go no alfaga yaŋ kaŋ koy caw ga ka i ne nga nda annabi Yesu Kiristi. Koy beena ra mo iri ma di. Zama nin da annabi ga saba saamo. Wala sanno no, sanni cafataray sanni no. To kulu, a to nangoro kaŋ Irkoy ga salaŋ nd'a, nangoro ga naray alfa. Kulu a ne nga ga nga taamey ka. Irkoy Taala ne annabi se, "Dus bi na'alayka al-musarrafatil busta." A ne, si ni taamey ka. Daarijey din kaŋ go ga naray, ni taamey bis'ey. I taamu ka. Waati din ga a mana taamey ka, a koy, Irkoy n'a no hari kaŋ a n'a no. Waato a go ga ye ga hẽ, day ne ay ga Isra wo ci, ay si to a me. Kala day ma ci jara kayna day sohõ ga du ga koy. A go ga ye ga ka, Irkoy n'a no hari kaŋ a no, a ka ga Annabi Musa gar. Annabi Musa day, a n'a gar, a ne a se, ni koy ni ka wala? A day koy a ka Jibrila, a jin ga to Jibril, a ka ga to Jibril do no jina, nga nda a go ga ye. I ka se Annabi Musa ra, a ne ni koy ni ka, a ne wo. Fo no a na ni no? A ne, wallahi, Irkoy n'ay no hari kaŋ a n'ay no, a mana ci a se. Hari kaŋ Irkoy na no, a si a ci boro kulu se, kala day jingaray. A ne, to, ni al'umma binde, fo no a n'i no? A ne, jingar 50 no a n'i no, jingar 50 cin da za din. Jingar 5 wo kaŋ iri go ga te, 50, nga no Irkoy na no annabi se. A ne, he, ye, koy ka ne a se, ni al'umma si hina, ay wo ay na Bani Israyla jarrabu nda wo-din, i kulu afolloŋ, i si hina, koy ci. A ne day, nango kaŋ i dira ka, man no ay di, a ne a ŋwaaray no ay da, mate a go no. A ne, Irkoy, ay borey si hina, Irkoy ne ay n'i gu ka ni se. A ka Musa ne, ye. A ne, nango, a ne a ŋwaaray no ay da. A di ka se i gu, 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 50 ra kala 15. Manti 45 a n'i ka. A ne, ye, i si hina i guwa. A ne, wallahi, haw g'ay di. Irkoy di Annabi Muhammadu. A ne, haw g'ay di 50 ra, i na 45 ka, nga no Musa ni ga ne ay ma ye ga koy, i ma zobay se a ra. Ay wo si ye koyne, Irkoy Taala ne to, a ne Irkoy di a se ay ma koy i guwa no, amma da boro na jingar guwa te, aluula, alaasar, almahadi, saafi, susubay. To, jingar 50 sufura go no. Bora ma te i gu, ay m'a no jingar 50 sufuray. Yaadin boŋ no a go. Da boro na jingar guwa te, kulu jingar 50 sufuray no i ga boro no. Yaadin no a go da. Kala, hey, alfa iri ma gaayi ne, zama da ni na gana, iri si to a me. A ga ba gumo, amma a ne, Irkoy diya ne, ra'aytu Rabbi azza wa jalla. Irkoy diya ne, ay di ay Koyo, azza wa jalla, ay di Irkoy, ra'ayul ayni, moy da moy no ay di Irkoy. To, boro kulu si no kaŋ ga di Irkoy kala Annabi Muhammadu. Nga mo manti anduɲɲa ra no a di a, no kaŋ a koy din manti anduɲɲa ra no. Manti anduɲɲa no, manti alaahara no, manti Irkoy hinne no ga bay nangu kaŋ no. Zama a ne no-din da boro koy, hay kulu si ga yooje. Yooje kulu no si no no-din kaŋ Irkoy diya ga ci. A ne, ra'aytu Rabbi azza wa jalla, ay di ay Koyo kaŋ beera jar. Iri wo tabbatandi kaŋ a di a. Boro kaŋ ne a mana di a te bora sanni. To, ni mo di Irkoy no kaŋ ne nin da annabi saba. Hey! Hamburu Irkoy no ma ittaqullaha. Ma hamburu Irkoy. Iri ma koy iri cawo ga, zama da ni ne iri ga Isra wo gana, nga hinne tira no iri si to a me. La ilaha illallah. Irkoy ma iri fahamandi. Ay ne Irkoy ma iri fahamandi. Manti cawyaŋ boobo ti muraado. Boro ma caw ni ma faham, nga no ti muraado. Irkoy ma iri fahamandi. Allahu akbar. To, beena ra zijiyo day no kande sanno kulu. Da bora ne nga ziji beena ra, a cafar. Da manti Irkoy diya. Irkoy diya hinne. Alfa, ay si bay ay ma koy jine wala ay ma gaayi. To, han din hane mo no a ye ka ga borey jingarandi susubay. A na borey jingarandi saafo, a koy jiiri 500 ngey boro iyye, Jibril kay, a ye ga koy nango kaŋ mooru ga bisa yaadin, cin follonka ra no a n'i kulu te, kaŋ waani ganda sambu Makka ga koy Baytul Muqaddas jirbi 40 diraw, kaŋ waani maana ga koy Madina wano, amma a ye ga ka borey jingarandi cin follonka ra susuba. To, wo-din no a ne, iri ma koy. Iri ma fanda wo-din, zama kissa kuuku no. Allahu akbar. Iri ma koy cawo ga no ma. Allahu akbar. To, nga ne kuma, bora cafar, aw idda'a nubuwwatan. Boro kaŋ ne nga ya annabiyaŋ no. Bora ne nga ya annabiyaŋ no, annabi banda. Nga no boro fo ka ga ne nga ya annabiyaŋ no, bora cafar. Annabi no ti akhirul anbiya wal mursalina. Nga ti annabiyammey kora, nga ti diyey kora. Irkoy diya, a zamana waati boro fo kaŋ se i ga ne Musaylimatul Kazzabi. A ne nga wo diya no. Irkoy diya go diya, nga mo ne nga ya diya no. I ne, hey, kaŋ i ne annabi no ti diyaw kara, nga no ni mo ne ni ya diya no. A ne cimi, nga ya diya no. I ne to, yaadin ga dobo. Kuraana ra, Irkoy bumbo a ci a ne, nga annabiyaŋ kora te annabi. Ni mo ne ni ya annabiyaŋ no, de mate no ni wo no? I na te na zumandi Irkoy diya ga, han din Irkoy diya na ci sahaabey se, a ma laabaara, a ne wo nga bumbo da bi cine i na zumandi nga ga. I na ka ci zumandi Irkoy diya ga, a ne nga bumbo bi cine i na zumandi nga ga, i na te na ga i zumandi nga ga. I ne to, yaadin ga a mana hayo me, boro kulu ma nga goono caw me. I ne Irkoy diya se a ma nga goono caw, a ne, bismillahir rahmanir rahim. Inna a'taynakal kawsar. Fasalli li rabbika wanhar. Inna shani'aka huwal abtar. I ne to Musaylimatul Kazzabi, caw noono. A ne, inna